Ég er stödd á Íslandi. Mér dauði langar að hitta E. Ég ringi í E og mamma hans kemur að síma. Hún segir mér að hann liggi í flensu og hún vilji ekki trufla hann. Ég ringi aftur seinna. Nú svarar H og segir mér að hann sé sofandi. Þá rumskar E og kemur í síman. Ég þekkti hann ekki neitt. En á andartaki ræddum við allt milli himins og jarðar. Eftir stutta þögn stakk hann upp á að við lékjum fuglafýtt. Var kista, spegill, var karfa, var dýna, var krossfiskur, var saltfiskur, var gluggi, var saltfiskur, var krossfiskur, var dýna, var karfa, spegill, var kista. Hann spyr, hvernig finnst þér nefið á mér? Er það langt? Í meðalagi, stutt. Í meðalagi. Hann segir, ég er óheppin í ástum, en það er hjúkrunarkona sem hefur augastað á mér. Ég dríf hann á lappir og út að fá sér kaffibolla. Á kaffihúsinu starfar dökkar dama sem les hugsanir. Hún segir það sem ég hef hugsað mér að panta rétt áður en ég kem því út í mér. Þegar ég reyni að skikja okkur kaffi úr uppáhaldlingakönnu sem stendur þarna, tekst mér einhvern veginn að klúra því. Aðra veit af eru búin að hella þau kveiti og tróða tveimur bollum í aðra krúsina. Dökkara daman er ekki eins skemmtileg í þetta skiptið, en á endanum kemst ég út með tvo kaffi. Þá finnst mér eins og E hafi fært sig ofur í götunni. Ég komin upp á Skólavörðustíg. Þar verið fyrir mér kona í hvítri kápu. Mér finnst þú vera finnsk og fróðum þýskar tilrauna bókmyndir frá því fyrir tíma dataistana í Köln. Leiðin til baka er flókin og ég villist á lækjagötunni. Ég sé E fyrir mér. Hann er þungbrýndur. Sú finnska hefur slegist í för með mér og er eitthvað að segja mér til vegar. Hann er auðvitað löngu farinn þegar ég loksins næja á kaffihúsið. Ég er miður mín og fer heim. Ég spyr á hvort E hafi hringt. Hún svarar því neitandi og þegar ég segi henni frá klúðrinu segir hún mér að þetta gangi ekki lengur, að þetta sé annað skipti sem ég bregðast honum og efast hún að hann vilji nokkuð með mig hafa. Það verðum við litið á klukkuna á eldhúsvögnum. Ég verð mjög æst og spyr á, er klukkan rétt? Því ef hún er rétt, þá hefur mun skemmri tími liðið frá því að ég yfirgaf kaffihúsi en ég hélt og mögulegt að ég sitja þar ennþá. Álítur hneyksluð á mig og segir auðvitað klukkan ekki rúmlega 6, hún er að verða 10. Ég átta mig á því að klukkan er ljósmynd af klukku. Ég hef misst úr eina 3 klukkutíma. Ég er að truflast. Þessi villuganga mín og svikið við eru upphafið að miklu og andlegu stríði. Ég er starfsmaður á geðspítala og starf mitt felst við því að hlusta á hinni sjúku. Nei, þegar ég gekk út úr húsinu handskrifuð blöð með lýsingum á ótrúlegustu rangmyndum renna um hugann. Ég spennist öll upp og það er eins og einhver sem er heljarfak á hnakkanum. Nei, og út úr hér komið risavaxinu hendur. Ég er að truflast. Ég er að truflast. Ég er að truflast. Þér hæfa hvorki ljóð né skáldsaga, aðeins söluvæn bókartitill. Geðbilaða stúlkan klúrar hlutunum. Bókina skrifa ég ekki, en les fyrir lítil börn á kvöldin, flissandi eins og þú á góðri stundu. Þegar ég vakna, hef ég sterklega á tilfinningunni að það sem á undan er gengið sé upphafið að nýjum tímum í bókmyndum heimsins. Ó, blóð, úr enninu rennur bragðmótt blóð gegnum augabrúnina, högg í hvirfilinn, hvíta bókin opin, ég bíð, king, ég hlusta, utanum götuljósinn. Mistur, á vinstri hönd ég borða humar aftökum sama hægt og aðeinskvæðast var til minn stíkunum undir hægri höndina og sopna það bregður svo við frá gagn augum mínum lesa rám sig grímur og skoða með fingurgón hann er nú bráður virkittu grímur svo þriði er grá því eins og aðrir menn hef ég skapað mínar konur og myndur og þannig svo og lauga líkið muldrar fulla fólk fuglin líf
sem er allt í einu verður að taka niður, rumla hjólin og nála.